Mak, ah. Uni jatuah ka dalam tabek dakek sawah awak tu, Mak. Oh, jatuah. Jatuah. Ah, tu mangalo Mak lah kaitu tu. Iyo tu, Mak. Uni tu. Anak Uni tu, lain nak baa doh, Mak. Tu apo nang tanggian? Iyo, pas Uni jatuah tu, awak lansuang galak, ah. Ah, tu awak dipupuahi ka tangan sampai bangkak-bangkak, Mak. Ah, tu lah, Mak.